Autour d'un feu de camp se réunissent la joie et le bonheur. Sous ce ciel si doux, des mots s'envolent et bercent nos âmes. Le feu brille et nos cœurs se jouissent et se raccordent. Fumez le feu. J'ai donc réuni ces quelques mots pour vous exprimer l'inexprimable. Rien de tout ça n'est étonnant. Si autour d'un feu et que des éclairs nous éclairent, on a le plus brillant de l'univers, diamant. Avez-vous déjà entendu la plus mince de nos voix? Qu'à cause de lui, les chants des oiseaux sont inutiles. Celui de notre frère, Toilal. Connaissez-vous notre reine, que grâce à elle, notre nuit est si précieuse et ambitieuse. Par sa grâce, Mademoiselle Shaima. Remercions notre cher frère Bakar qui assure la folie de ce soir. Mais rassurez-vous, il n'est pas fou. Permettez-moi de vous dire que les mots qui sont dans ma tête me manquent. Mais grâce à notre frère, le plus rigolo que j'ai jamais rencontré, Alouane, mes pensées. Yasser qui nous rassure que dans ces murs et au-delà, rien ne nous arrivera, car lui-même, il est un mur. Je remercie Dieu que grâce à lui, nous vivons tous les jours d'enserrement. Mais laissez-moi vous dire que si aujourd'hui, on en a plus que celle de nos jours passés, il y a entre nous la plus souriante princesse Rama. Laissez-moi vous dire que j'ai vu un rêve. Et que ce n'est pas seulement un rêve, mais une vision. Mais disait, soyez calme et non soucieux, car tout ce qui est de la religion vous est accordé par la volonté de Dieu et notre frère, Nasser Dine. T'oublier serait empêché. Par ta volonté, on partage ces moments de joie, de folie, de bonheur et de partage. Notre frère, à la fois notre ange de ce rencontre, notre boussole, qu'à cause de lui, on ne se perdra pas, monsieur Tchèque. Sikura, qu'à cause de notre imam et grand frère, Abu Hanifa, rassurez-vous, car tout ce qui est de bon est entre ses mains. Souriez tous, car tout ce qui est ici ne serait inutile à cause de la plus fraîche, Mademoiselle Nifaï. N'hésitez pas à demander du Msaada auprès de notre chère sœur, Saïda, qui est lui-même l'aide. Soyez attentifs et écoutez, car là, je ne suis pas encore prêt à arrêter. Grâce au bonheur que chacun de vous l'a fait naître dans mon cœur. Il est où le bonheur? Il est où? Le saviez-vous que le bonheur, c'est vous? C'est nous tous. Mes respects les plus sincères à notre président, Azali, passé de l'État. Qui assure le Joshua. J'essaie de vous dire que ce que vous avez naître dans mon cœur et que le reste, à jamais, serait qu'une perte du temps. Car ce que vous avez tous laissé dans mon cœur, seul Dieu pourrait expliquer. Alors je saurais que vous dire merci et du plus profond de mon cœur, de la part d'Abou Bakar, connu sur le nom poétique Abou le poète.